Okey, jadi tadi kita sudah belajar tentang Ptolemy model. Okey, kita ada belajar tentang Ptolemy model. So planet revolves around this point. Okey, jadi planet revolves around this point. Kalau kamu tengok tadi, kita ada belajar Ptolemaic model. Okey, ni adalah kita punya Earth. Okey, so contoh ni adalah kita punya Earth. Jadi planet-planet tu dia akan mengelilingi kita punya Earth. Dan juga at the same time dia juga akan berpusing-pusing, okay, dalam epicircle. So maksudnya epicircle adalah circle yang kecil tu dan yang besar ni adalah different. Jadi nanti kamu kena hafal lah untuk jawab soalan objektif. Jadi itu adalah summary ataupun sedikit penerangan tentang Ptolemy model. So Ptolemy model Earth yang di tengah-tengah. Lepas tu mereka juga mengatakan bahawa planet-planet lain mengelilingi matahari, mengelilingi bumi dalam bentuk circular motion, maksudnya dalam bentuk bulatan. Okay, itu adalah mereka punya teori dan kita ada dua circle. Okay, satu circle yang kecil adalah epicircle dan yang besar ni adalah different. So itu adalah tiga benda paling utama yang kamu kena hafal untuk Ptolemy punya model. Okay, jadi itu adalah model yang pertama. Sekarang kita akan tengok model yang kedua. Okay, model yang kedua adalah Copernican model. Okay, so apakah Copernican model? Jadi tadi kita ada tengok Ptolemy model, mereka mengatakan bahawa bumi yang di tengah-tengah. They have stated that Earth is in the center of the universe. But based on Copernican model, we know that the sun is in the center. Okay, so matahari adalah yang berada di pusat. Okay, di pusat. Berbanding dengan pengetahuan daripada Ptolemy model, bumi yang di tengah-tengah. So untuk Copernican, akhirnya kita tahu bahawa matahari yang di center, di tengah-tengah of solar system. Okay, akhirnya baru kita tahu bahawa bukan bumi tapi sebenarnya matahari. So in the 60th century, an astronomer by the name of Nicolae Copernicus suggested that the sun located at the center of the solar system instead of the Earth. Jadi maksudnya Copernican ni model mengatakan bahawa matahari sebenarnya yang berada di pusat, okay, di pusat sistem suria, bukannya kita punya bumi. Okay, so solar system model with the sun at the center are known as heliocentric system. So maksudnya Copernican model ni juga dikenali sebagai heliocentric system. Okay, heliocentric system. Helio adalah sun. Okay, centric macam tadilah center. Okay, so tadi kalau Ptolemy kita ada geocentric. Geo adalah bumi, centric adalah center. Tapi kalau untuk Copernican model kita ada heliocentric. Helio as in sun, matahari, centric adalah center, pusat. Jadi kalau kita bercakap tentang heliocentric, maksudnya kita bercakap tentang matahari yang berada di tengah-tengah, yang berada di pusat, di center. Okay, so sebenarnya soalan macam ni dia banyak tanya dalam soalan objektif sebab dia sangat mudah untuk hafal. Macam geo tadi, geocentric macam kamu sudah pernah belajar dalam geografi. Kenapa nama dia geografi? Sebab geo adalah bumi. So geografi maksudnya kamu belajar tentang bumi. Okay, so geo adalah bumi, centric adalah center. So maksudnya ni menunjukkan bumi yang berada di tengah-tengah. Kalau heliocentric, helio adalah matahari, centric adalah tengah-tengah. So maksudnya matahari yang berada di tengah-tengah, yang berada di pusat. Sun is in the center. So benda ni dia senang menghafal, kadang-kadang dia masuk dalam soalan objektif. Okay? Jadi dalam Copernican model ni, the planet orbit the sun that is located at the center of the solar system. So dalam
Copernican model ni kita tahu bahawa matahari, matahari berada di tengah-tengah, matahari yang berada di pusat, dan bumi, planet-planet lain, bintang-bintang lain, bulan, dia akan mengelilingi matahari dalam bentuk circular motion. Dalam bentuk circular motion, dalam bentuk bulat. So, dalam bentuk bulatan. Jadi, ini adalah teori dulu. Teori dulu untuk Copernican model ataupun Helio, which is the sun-centric center, sun yang di center, kita tahu matahari yang berada di tengah-tengah. Dan setiap planet termasuk bumi, dia akan mengelilingi matahari dalam bentuk circular motion. Dalam bentuk bulatan. Jadi, ni adalah Copernicus theory. Kamu kena hafal matahari di tengah dan semua benda akan beredar dalam bentuk bulatan, circular motion. Okey. Jadi, selepas tu, bila kita sudah tahu, kita sudah tahu yang matahari berada di tengah-tengah. Kita sudah tahu matahari berada di tengah-tengah. Jadi, kita saintis melakukan lagi kajian. Dia melakukan lagi kajian yang lagi mendalam tentang kita punya space, tentang kita punya angkasa lepas. Sebab itulah tajuk dekat sini, penerakaan angkasa lepas, Earth exploration. Jadi Kepler, Johannes Kepler ni dia melakukan lagi lebih banyak research, lebih banyak kajian tentang planet kita. Sebab dulu masa dekat Copernicus kita sudah tahu yang matahari berada di tengah-tengah dan semua ni bergerak dalam bentuk circular motion. Jadi Kepler ni dia membuat kajian yang lagi mendalam. So we already know it's in circular motion, the sun is in the center. So Kepler did further exploration, further study about our solar system. So dalam tahun between 1609-1619, Johannes Kepler published the solar system model that we know to this day. So maksudnya Kepler's model ni adalah yang digunakan sampai hari ini, sampai tahun 2020 ni, dan juga hopefully tahun seterusnya kita akan guna solar system model yang diterbitkan oleh Johannes Kepler. So sampai sekarang dalam otak kita, solar system, matahari dekat tengah. Solar is the sun lah mewakili, dan matahari di tengah-tengah. Jadi Kepler's punya model ni lah yang digunakan sampai hari ini that we know to this day. Jadi Kepler's model can be explained with Kepler's law of planetary motion. There are 3 scientific laws in Kepler's law. Jadi untuk tingkatan 3 ni kamu kena hafal dan juga kamu kena faham. Kita menggunakan model Kepler sebagai model solar system sehingga hari ini. Itu yang pertama. Dan yang ketiga, kita sudah tahu dalam Kepler law ni kita ada 3. So, maksudnya ada 3 benda yang kamu kena hafal. Ada 3 law yang kamu kena hafal. 3 law tentang kita punya solar system. So you have to remember 3 laws of Kepler regarding our solar system. So sometimes they will ask you in the objective question, sometimes in the subjective question. Jadi kamu kena hafal lah, kadang-kadang dalam bentuk objektif, kadang-kadang dalam bentuk subjektif. Jadi ni adalah Kepler's model. Kita sudah tahu matahari berada di tengah-tengah. Matahari berada di tengah-tengah dan juga planet-planet lain mengelilingi bumi kita. Mengelilingi matahari kita, termasuk juga kita punya bumi. Termasuk kita punya bumi. Jadi kita ada 3 laws yang kamu kena hafal untuk tingkatan 3. Yang pertama adalah Kepler's first law, the law of orbit. Maksudnya first law, yang pertama kamu kena hafal adalah all planet orbits in elliptical path. An ellipse is a special type of oval shape that has 2 focal points. Kepler's first law states that all planets in solar system orbit the sun in elliptical path and the sun is located at one of the
focal point. So maksudnya dalam Kepler's first law ni, mula-mula kita ingat semua planet akan mengelilingi matahari dalam bentuk bulatan, dalam bentuk circular. Tapi dalam Kepler's first law ni barulah kita tahu sebenarnya bukan dalam bentuk bulatan, tapi dia dalam bentuk oval, dalam bentuk ellipse, okay, an ellipse, dalam bentuk ellipse sebenarnya. Jadi mula-mula kita ingat kita punya solar system adalah macam ni lah, dalam bentuk bulat. Okay, kita ingat semua planet ni mengelilingi dalam bentuk bulat, dalam bentuk circular motion. Tapi dalam Kepler's ni barulah kita tahu sebenarnya bukan dalam bentuk bulat, tapi dalam bentuk ellipse, a type of oval shape. Jadi sebenarnya dalam bentuk oval, bukannya mengelilingi dalam bentuk bulatan. So, itu adalah Kepler's first law. Jadi, kalau kamu tengok sini, macam inilah cara dia berputar. Dia dalam bentuk ellipse, dalam bentuk oval. So, sini adalah kita punya sun. Contohnya, kita ambil yang warna biru ni, mungkin planet yang pertama. Okay, contohnya planet yang pertama kita ambil, ataupun paling senang kita ambil Earth lah. Okay, kita ambil Earth. So maksudnya bumi ni dia berputar dalam orbit ellipse, dalam bentuk oval sebenarnya, bukannya sepenuh-penuhnya dalam bentuk bulat. Okay, bukan dalam bentuk bulat. So kita ada focus point 1 dekat matahari dan juga kita ada focus point 2. So maksudnya matahari ni dia bukannya berada betul-betul dekat sini, tapi dia dekat bahagian sini. So maksudnya ada bahagian yang dekat dengan matahari, tapi ada juga bahagian yang jauh daripada matahari. So itulah kita ada dua focus point, satu matahari dan juga satu MP. So kita tahu dalam first law ni bumi dan juga planet-planet yang ada dalam alam sekitar kita, alam semesta kita, dia berputar bukan dalam bentuk circular motion, bukan bulat-bulat, tapi dalam bentuk ellipse, okay, dalam bentuk oval, Jadi kamu kena hafal lah. So itu adalah yang terkini dalam bentuk oval. So kita ada focus point 1 which is the sun. Maksudnya kita adalah yang lagi dekat dengan the sun, dan juga ada planet tu dia akan ada bergerak lebih jauh daripada matahari. So inilah dia berputar-putar dalam bentuk oval, okay, bukan dalam bentuk bulat. Jadi sini kita ada Kepler's second law, okay, maksudnya second law yang kedua. Law yang kedua adalah areas, okay, the law areas maksudnya luas. Ni yang first adalah orbit, okay, orbit adalah bentuk oval, bukannya bentuk bulat. Dan yang kedua adalah areas. So nanti kita akan belajarlah apa maksud areas ini. So a line that connects a planet to the sun sweeps out at the same area in equal period of time in its orbit. This results in a planet that moves faster in its orbit when it is nearer to the sun and moves slower when it is further away from the sun. So itu adalah maksudnya the law of area. Okay, so kita tengoklah dia punya luas. So dalam law yang kedua ni kita sudah tahu planet dia akan move faster bila dia dekat dengan matahari, dan dia akan move slower when they further away from the sun. Tu yang kamu kena tahu pasal area, pasal dia punya luas. So bila contohnya sini kita punya matahari lah kan, okay, sini kita punya matahari. So bila contohnya satu planet ni bila dia jauh daripada matahari kita, dia akan bergerak slower. Okay, dia akan bergerak slower bila dia jauh daripada matahari kita. Tapi bila